Autonomiser les familles pour protéger les enfants, c'est l'une des missions que s'assigne le projet Briser les chaînes du travail et de l'exploitation domestique des enfants, BCTD, mis en œuvre par le CIPCRE Bénin avec l'appui technique et financier de World Endowed et AFAAS Foundation. Dans les zones d'intervention du projet, à travers les associations villageoises d'épargne et de crédit, AVEC, de nombreux parents, en particulier les femmes, développent des activités génératrices de revenus qui améliorent les conditions de vie familiale et réduisent les risques d'exploitation des enfants. Ée mǐ mɔ to mɛ, CIPCRE Bénin yě ba yi ɖagbe ná mǐ, ɖagbe ɖé yě ba yi ná mǐ wɛ nyí ɖɔ mlɔ́ mǐ mɔ kwɛ́ bó yi bó ɖo ajɔ̌ wa kpé kpó. Ɖěe mǐ ná ba yi bɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ma yi école, yě kplɔ́n ali ɖagbe mǐ bɔ mǐ dó vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ wěxɔmɛ mɛ. Mǐ mɔ zé vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ dó mɛ sí, bɔ mǐ lɛ́ sú wɛ nɔ hɛn vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ. É ma nyí agban ɖé kpɛn hú gǎn mǐ ná bɛ́ ná vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, yě kplɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mǐ. Nú yě dó sɛ́n sukpɔ́ sukpɔ́ ná mǐ. Mɔ mɛ e ma ɖó ajɔ̌ li ɖ'ayǐ, é zɔ́n é go bɔ nukɔn yi tín kpɛɖé kpɛɖé. Bɔn awetɔ́, yě sɔ́ wá gɔ́ alɔ ná mǐ kplá dó Copé bɔ mǐ nɔ xɔ nǔ lɛ́ɛ, lɛ̌si wɛ ya, gbadó wɛ ya, hweví wɛ ya, bɔ mǐ nɔ má azǎn 8 8, bɔ é zɔ́n bɔ mǐ nɔ gbɔ fin to xɔ mɛ, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ma sɔ́ to xo yɛ lɛ́ɛ jí ba. Bɔn mǐ nɔ ba yi gbɛ̌límɔ́ vlavo, bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ yě nɔ wá xɔ, bó nɔ yi vɔ́ sa, bó sɔ́ gɔ̌ kwɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ yi wá ná mǐ. CIPCRE Bénin é ba nyi ɖé bó gɔ́ alɔ ná mǐ susu to kétɔn to mɛ. Kplá dó yɔkpɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú, mǐ ma sin gán ɖɔ ma mɔ alɔgɔ́ yětɔn. Ɖ'é mɛ ɖě gbɔ̌ ka wá, ma tunwun ɖɔ gbɔ̌ ná wa ɖagbe ná mǐ to mɔ̌. Mǐ to nukɔn yi ɖo é mɛ káká káká bɔ é wá jɛ égbé ɔ́, bɔ é víví nú mǐ káká bɔ ajɔ̌ mǐtɔn ɖě mǐ ɖo wiwa lɛ́ɛ ɔ́, vo gbigbɔn ɖo é mɛ, bɔ mǐ mɔ nukún ɖagbe, bɔ gbɛ̌ví lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ to gbɛ lɔ ná, bɔ akwɛ́ lɛ́ɛ to yi lɔnu bɔ mǐ to bibasi ɔ́, mǐ nɔ nya kwɛ́ ɖ'é mɛ. Ní é bló sun ɖokpó, mǐ nɔ zé kwɛ́ví d'é jí bó nɔ gɔ̌ wá ɖó. É lɛ́ vɔ́ bló sun ɖokpó mɔ̌, mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ yí, bó nɔ zán káká sun ɖokpó mɔ̌, kwɛ́ví jɛ é jí ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ gɔ̌ wá ɖó. Un creuset est mis sur pied pour échanger avec les parents sur les questions d'éducation de leurs enfants. Il s'agit des CAP parents, ou plus simplement l'école des parents. CAP parents e nǔnywɛ́ ɖě mǐ yí d'é mɛ é su. Ná étɛ́ wɛ zɔ́n nǔnywɛ́ lɛ́ɛ dó su? Walɔ gíjágíjá ɖě mǐ nɔ zán kpó vǐ lɛ́ɛ kpó, un ɖi mɛ ɖě nǔ e xe jɛ to lɔ́ mɛ, é zɔ́n bɔ mǐ ɖo nɛvɔ́jɔ ɖé lɛ́ɛ ɖó. Nǔ e nyí nǔkplɔ́nmɛ alɔkpa alɔkpa mǐ to yiyi sɔ́n ɛ mɛ, ɖě é sigǎn nɔ to hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, mǐ to kpínkplɔ́n mǐɖée lɛ́ɛ, bɔ mǐ vɔ́ nɔ ɖɔ ná gbɛ̌ví mǐtɔn e tín to xwédo ɖokpó ɖokpó mɛ, kɔ́ta ɖokpó ɖokpó mɛ ɖɔ ní yě ɖu ko sɔ́ dó nǔgbígbé mɔ̌hunkɔtɔn ɖé to jijɔ ná osɛ́n ɖě tín to ayǐ ɖě hwɛ́n gbe din, yě ɖɔ yě ní hɛn yɔkpɔ́ lɛ́ɛ ta é ɖi azin. De plus, le projet BCTD a appuyé l'établissement d'actes de naissance pour des centaines d'enfants, un document fondamental pour l'identité juridique et l'accès aux droits fondamentaux de chaque enfant. Donc mɛ sukpɔ́ tíin din, vǐ ɖé jló ná bɛ́ sixième année din, ɖě bɛ́ jló ná bɛ́ sixième bó ɖó schéma acte de naissance xóxó ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, mǐ ko ba yi tout possible din káká bɔ yě ɖó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo alɔ mɛ, numérique lɛ́ɛ alɔ mɛ. Donc bɔ énɛ́ din é bɛ́ yi atout ɖokpó ná yě bɔ vǐ lɛ́ɛ bɛ́ azɔ̌ mɛ. Bɔ yě tɛ́ sɔ́ nǔ ɖɔ dó projet lɔ ganjí ɖɔ a ɖě é yi yě ɖó lɔ ní jɛ ali, ní ma lɛ́ kɔ sɔ́n gúdo ná yě ɖo kléwún mɛ mɔ̌ din bló. Concernant appui ONG CIPCRE Bénin é zɔ́n année élɔ́ sín rentrée ɖě mǐ ba yi ná acte de naissance, parce que acte de naissance é nɔ zɔ́n bɔ vǐ sukpɔ́ yě nɔ cí xwé gbe. Mɛ ɖě e ná appui kpódó acte de naissance kpɛɖé ɖě e ba yi lɔ kpó, kpódó alɔgɔ́ xó ɖě mǐ ɖɔ ná parents lɛ́ɛ, é zɔ́n mɛ sukpɔ́ yě ba yi acte de naissance. Bɔ ɖě rentrée bɛ́, yě ma nya vǐ sukpɔ́ ɖó xwé gbe ká jɛ din. Désormais, la scolarisation des enfants est de mise dans les localités de mise en œuvre du projet. Aux Aguégués, parents, acteurs de la communauté scolaire, leaders religieux y ont contribué. Depuis des années, CIPCRE est dans les Aguégués. Mais ça fait 3 ans que l'ONG a commencé par travailler avec nous à l'EPP Agbodjedo. Et quels sont les changements que nous avons obtenus à Agbodjedo ? Nous avons constaté, d'abord, un, aujourd'hui, tous les enfants dans l'agglomération d'Agbodjedo sont à l'école. Grâce à la sensibilisation, la formation et tout ce que CIPCRE fait pour vraiment aider la population à comprendre aujourd'hui que les enfants ont des droits et des devoirs. Ensuite, ça permet vraiment aux parents, puisque avant, ils envoyaient les enfants auprès des gens, soit à Porto-Novo, soit au Nigeria, un peu partout. Mais aujourd'hui, nous avons vraiment d'avancé parce que ces enfants nous sont revenus. Et cette année, vous allez voir que l'effectif a galopé également, compte tenu de cette sensibilisation. Hwenu SICRE é wa azɔn kpó mǐ kpó bɔ mǐ yi terrain lɔ jí. Mǐ gbɔn yɛhwexɔ lɛ́ɛ, vodúnxwé lɛ́ɛ, amǐsaxwé lɛ́ɛ, bó má ɖɔ ovǐ lɛ́ɛ ɖo dandan yě ɖó acɛ ɖó ná yi Wěxɔmɛ, nɛ́ vǐ lɔ́ ko kpɛ́ ɖó bɛ́ zɔ́n xwe 3, yě ɖo dandan ɖó ná yi Wěxɔmɛ. Azɔn énɛ́ lɔ ɖě mǐ wa lɔ, é ɖi ɖɔ vǐ lɛ́ɛ to rentrée ɖě ba yi to année ɖě wá yi din, vǐ lɛ́ɛ, nɛ́ mǐ kpɔ́n pourcentage, vǐ lɛ́ɛ au moins yě gbɛ́ ɖó 96% yě yi Wěxɔmɛ ganjí. Nɛ́ mǐ sɔ́ wá kpɔ́n dó gbɔn azɔ̌xwé lɛ́ɛ sín dali, ɖó gbɔn vǐ ɖě nɔ kplɔ́n azɔ̌ lɛ́ɛ, ɖó gouvernement ɖɔ nú mǐ, SICRE kpɔ́n mǐ bó ɖɔ kɛ́ɖɔ mǐ ɖo dandan vǐ lɛ́ɛ yě ɖó ná ɖó xwe 14 hwɛ̌ có dó nyí mɛɖé ná kplɔ́n azɔ̌. Donc mǐ bɛ́ sensibilisation bɔ é ɖɔ vǐ lɛ́ɛ hwɛ̌ có vǐ ɖé nyí ɖɔ yě ma ɖó xwe 14, bɔ xwe 13 wɛ é ɖó. Donc yě tɛ́nkpɔ́n bɔ é ɖɔ kɛ́ɖɔ mɔ yě tɛ́nkpɔ́n bɔ é yi azɔ̌ mɛ, bɔ après gúdo wɛ yě ɖó xwe 14 lɔ wɛ é tó nyí azɔ̌mɛyitɔ́. Bɔ nɛ́ ɖɔ nɛ́ mǐ kpɔ́n to SICRE sín azɔ̌wiwa, ovǐ mǐtɔn ɖě nyí ɖɔ yě nɔ yi Awɔnlin lɛ́ɛ kpó ovǐ ɖě nyí ɖɔ kɛ́ɖɔ kpɔ́n yě ma ɖó jugement lɛ́ɛ kpó, mǐ tɛ́nkpɔ́n bó xo kan bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn yě ɖó jugement to akpá jugement sín akpá dɔn. Ovǐ lɛ́ɛ nɛ́ mǐ kpɔ́n yě gbɛ́ ɖó 96, é bɛ́ nyí 94%, bɔ vǐ lɛ́ɛ yě tɛ́nkpɔ́n bɔ ɖokpó ɖokpó yětɔn yě ɖó jugement. Mǐ ná ɖɔ nǔ dó SICRE ɖɔ azɔn ɖé wá ɖó mǐ jí to Agégé, kpataki to arrondissement Xwédo mɛ. Ovǐ lɛ́ɛ xwe éhe jí din nɛ́ mǐ kpɔ́n, vǐ lɛ́ɛ yě kpé nukún xwé ɔ́ lɔ mɛ go ganjí, bɔ nɛ́ mǐ kpɔ́n examen ɖě yě yi, yě gbɛ́ ɖó pourcentage mɛ susu ɖó brevet to ovǐ lɛ́ɛ mɛ, yě kpé nukún azɔn bɔ é nyí ɖɔ mǐ jló ná nyi ɖé to sɔ e wá yi, mǐ ɖɔ nǔ dó SICRE gba o. Merci. Par ailleurs, les mécanismes communautaires de protection des enfants sont renforcés. Les gouvernements communautaires ont été mis en place et sont regardants en ce qui concerne la protection des droits des enfants, surtout l'âge d'apprentissage. C'est à compter également sur les appuis aux apprentis artisans. SICRE nɔ gɔ́ alɔ susu ná mǐ gbɔn nǔkplɔ́nmɛ sín ali nu ɖě mǐ ná wa gbɔn bɔ azɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ ná dó yi nukɔn, bɔ yě nɔ sɔ́ gɔ́ alɔ susu ná mǐ. Kpataki mǐ nɔ yí formation lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ ɖɔ xó lɛ́ɛ ná mǐ gbɔn azɔ̌ lɛ́ɛ sín côté, gbɔn gle sín côté, gbɔn azɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ osú ɖě mǐ ná nɔ sí mɛjitɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó adi ɖě mǐ ná nɔ ɖɔ xó kpó gǎn mǐtɔn kpó, mɛ ɖé ná nɔ wá bó nɔ wá wa azɔ̌ gǎn mǐtɔn sí lɛ́ɛ, ɖě mǐ ná nɔ ɖɔ xó kpó yě kpó gbɔn, bɔ yě nɔ sɔ́ ná mǐ ajɔ, bó nɔ dó ajɔ mǐ. Énɛ́ gúdo mǐ wá yi formation ɖé, mǐ wá yi gúdo din bɔ mǐ ma sɔ́ yi ɖěvo din, é ná mǐ nǔ tawun bɔ nǔ lɔ víví ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Bɔ kpataki nyɛ, nyɛ ma ɖó machine couturière wɛ, nyɛ ma ɖó machine ɖ'ayǐ. Mais din pour le moment ɖě nǔ lɔ jɛ mǐ sí, nyɛ yí ce bó dó xɔ machine bɔ é tɛ nyí nǔ kpɛví kpɛví ɖé, nɔ yí machine lɔ bó dó nɔ ba yi. Wɛ zɔ́n mǐ ɖɔ nǔ dó SICRE Bénin ná mǐ ɖɔ ní azɔ̌ nɔ lɔ yi ɖó mɔ̌, é ná víví ná mɛ Agégé lɛ́ɛ. Merci beaucoup. Je remercie l'ONG SICRE Bénin pour tout ce qu'il est en train de faire pour les filles de Copargo. On a bien envie de continuer comme ça, car il y a les autres encore qui veulent les accompagnements ainsi. Les filles sont là parce que je suis allée voir le CPS par rapport à leur cas. Elles sont les orphelines. Et les parents avec qui elles vivent n'ont pas pour les accompagner pour l'apprentissage. Je suis allée voir le CPS, expliquer les cas. Et il a dit d'accord, ils vont voir comment faire pour les accompagner. Mais comme ils ont analysé, par la grâce de Dieu, elles ont atteint à ce qu'ils ont pu faire, mettre à l'apprentissage. Au niveau des filles, SICRE a beaucoup fait parce qu'on les a accompagnées par les petits déjeuners, nourriture, etc. Elles arrivent à prendre les petits déjeuners maintenant. Elles n'ont pas de soucis de petit déjeuner maintenant. Bɔ SICRE Bénin sɔ́ gɔ́ alɔ ná mǐ ɖó gbɔn azɔ̌ mǐtɔn dali. Adi ká ɖó jɛ formation lɛ́ɛ dali, mǐ yí formation lɛ́ɛ. Ɖě mǐ yí formation lɔ kpó, é sɔ́ gɔ́ alɔ ná mǐ, bó yí kwɛ́ ná mǐ. Kwɛ́ ɖě é yí ná mǐ, un sú contrat ce kwɛ́ kpɛɖé zɔ́n go, bɔ kpɛɖé lě kpo, un wá, un xɔ nǔ flínflín lɛ́ɛ, bó gɔ́ ná azɔ̌ ce. Mɔ un ɖe azɔ̌wéma ce lɛ́ɛ, mɔ un ɖe tɔ́n, mɔ un gɔ́ nǔ lɛ́ɛ ná kpɛɖé kpɛɖé bɔ un d'é go, bó má nǔ ce lɛ́ɛ mɛ bɔ é yi lo mɔ̌. Pour assurer une prise en charge holistique aux enfants bénéficiaires du projet, le SIPCRE Bénin travaille en synergie d'action avec plusieurs autres acteurs de la chaîne de protection de l'enfant. La loi dit on ne peut pas faire travailler les enfants de moins de 14 ans. Mais c'est fréquent aujourd'hui. Vous verrez les enfants qui traversent nos localités pour aller là-bas. Je suis très engagé avec le conseil communal pour barrer la route à ce phénomène-là qui ruine le développement des enfants. Vous savez, quand les enfants vont dans ces milieux-là, vous les voyez en train de travailler, c'est comme les travaux forcés que vivaient nos parents au temps de la colonisation. Concrètement, donc, au Bénin, il y a, par exemple, le Comité directeur national de lutte contre le travail des enfants, qui est un cadre qui existe depuis donc plusieurs années, dans lequel les organisations donc se retrouvent pour réfléchir, pour cogiter, pour coordonner la lutte contre le travail des enfants. Et ici, ce cadre-là, le Comité directeur national, est présidé par le ministre du Travail et de la Fonction publique. Et dans ce sens-là, on se retrouve, on réfléchit, on fait donc des projets, on discute, on échange, et chacun apporte donc du sien pour l'efficacité donc de la lutte contre le travail des enfants. Protéger un enfant n'est jamais l'œuvre d'un seul. C'est un tissu d'action, de vigilance et d'engagement qui se renforcent mutuellement. Le projet BCTD poursuit sa dynamique pour qu'au Bénin, chaque enfant puisse grandir en sécurité et réaliser son plein potentiel.